Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 3 tarík, 7 mac, 2024. Mor báiyain, kessú hóbor loiyaré onorár muúntu házir óiyum. Kempor mazé 3-4 din ektána zór onór zoriya becá becí fahár ókkol báñgiyaré de asé, héndilla maincór gór duar ókkol nuksan óiye. Aziya de asé dui zonor moot óiye. Iín de asé 8 BPN or torfóttun de asé riportaroré zanaiyé. Mara giyé dé manúic ín óilde 8 lombor kempot ar de 11 lombor kempor mazé. Tóile mara giyé dé Baluháli 11 lombor kempor bácinda ekzonor nam óilde Anuar Islam. Íbar boc óilde 22 bosór. Zibá kemp 8ot mazé mara giyé, íbar nam óilde Muhammod Cifat, 12 bosór. Tóile becá becí zór onór zoriya, zóror zoriya de asé, fahár báñgi, haindá báñgiyaré de asé, héndilla dui zonor moot óiye. Tóile ekzon óilde 11 lombor kempot, ar ekzon óilde 8 lombor kempor mazé. Yar ageu de asé, héndilla zór bicí onór zoriya de asé, prai 10 zon foijjonto de asé, kempor mazé mara giyé, manúic mara giyé. Tóile becá becí zaga ókkolor mazé héndilla faní bicí óiye, faní bicí uiththé dé zaga ókkol asé ei giyar mazé kempor bútore. Ar de asé kessú kessú zagar mazé asé becá becí fahár ókkol báñgiyaré de asé zaga ókkol nosto óiye dé bicí asé. Te yián óilde ei Ukiya.com newsor report. Yiántun arekkán report, ei asé Negapali hoddé diyan doriya asé, Negapali doriyar mazé de asé héndilla military torfóttun de asé héndilla noabahini hoilé zin de asé navy loiyaré de asé héndilla dhoóñr dhoóñr ostro ókkol loiyaré de asé ki gorér, fire gorér. Ei torfóttun hoddé ki hoilé añára de asé ziyán Negapali townor de asé ziyán 55 lombor theram adde 556 theram de asé añára dohól goríbolla becá becí cestat así. Kintu ítara de asé yar agottú dohól goijjé hoil, kintu doriyar laine de asé navy loiyaré aiyaré dhoóñr dhoóñr bári bári ostro ókkol loiyaré de asé becá becí hámla gorér military ye. Ítara yó de asé becá becí ki gorér, ei torfóttun becá becí maramari gorér. 3 din foijjonto de asé tará thana ki goijjé hoór. Becá becí maramari óiye, becí zuror sáte de asé military loiyaré de, ei bagi loiyaré de asé becá becí maramari óiye. Maramari ehóno bortomane soler, kintu aijjó de asé hín ei bagiye ki gorí loi no fare, dohól gorí loi no fare. Ítara de asé nisottún aiyaré de asé héndilla Negapali ziyán de asé doriya asé, doriyattún aiyaré de asé bodda bodda drone ókkol héndilla de asé, ei missile ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé hámla ókkol gorér, ítara yó marer, sairó dhákottú de asé aijjó maramari híno céc no, ítara aijjó de asé ki gorí no fare, ei torfóttun de asé yián hári yó loi no fare. Yián óilde Burmese RFA r report. Yiántun arekkán report óilde Rohingya kempor mazé asé, zin kempor bútore de asé dhoóñr dhoóñr gas ókkol asé, gas ókkolor tolottún de asé héndilla meçi ókkol sórai félaiye, cíyor gín de asé háli ói giyé goi, héndilla de asé gas hín báñgiyaré de asé manúic héndilla hóti óibar sombabona bicí. Tóile otirikto yiánttu thana 3-4 din zór onór zoriya Koksbazar elaka sóho fottíek elakar mazé eçé nam hoiya gram ókkolor. Tóile becá becí de asé faní de asé agura bóri giyé goi, héndilla de asé manúic asá zaba gorá, solasol gorá de asé muckil ói giyé goi, kempor bútore de asé manúic de asé solasol gorá bicí ki ói giyé goi, obosta hóraf ói giyé goi, héndilla gas gusól ókkol báñgi foribó bóli, dhebal báñgi foribó de héndilla de asé becá becí manúic ókkol kiyót asé, dhorot asé. Tóile Bangladecór decóitta ókkol de asé héndilla becá becí dhorot asé, kempor bútore de asé becá becí dhorot mazé asé. Ar de asé héndilla zin becá becí dhorot asé de héndilla haindát asé de héndilla gasór tola asé de manúic ókkolore de asé sóri zaibolla bóli hoiyaré fulicor torfóttun de asé zaga zaga ki goijjé, maiking goijjé. Tóile kempor mazé yó héndilla maiking goijjé, héndilla gram elakar mazé yó de asé, becírbak zagar mazé, zin zaga ókkolor mazé de asé, héndilla gas foribó de ki asé, acónka asé, mani cóndo asé, gas foribó de héndilla, haindá báñgibo de héndilla zaga ókkolor mazé cóndo asé, hínottún de asé, Bangladecór elaka, grami elakattún de asé, fulicor torfóttun de asé, héndilla chairman ókkolor torfóttun maiking gorí diyé, mani manúic ókkol de asé héndilla nirafot zagar mazé asé sóri zaibar fán, héndilla de asé kempor bútore de asé ki gorí diyé, maiking gorí diyé, mani manúic ókkol de asé becá becí, bicí muckilot asé de manúic ókkol hín de asé ki zaibar fán oinno oinno zagar mazé sóri zaibolla de asé maiking gorí diyé. Yián óilde Ukiya.com newsor report. Yiántun arekkán news, yián óilde Teknaf címanar Bormar okulot asé main bum fúçiyaré ekzonor moot óiye. Tóile íba de asé Koksbazar Teknaf címanar elakar mazé de asé, Bormar hékule de asé, main fúçiyaré de asé, ekzon Bormar decóitta de asé, mara giyé, mara giyé de híbar nam óilde Muhammod Ayaz. Muhammod Ayaz de híyan namman zainné de, kintu híbar thík thíkana de asé kessú faa no za hoór. Tóile íba main fuitte de ókule manúic íbare de asé ekule hácfatalor mazé, Koksbazar hácfatalor mazé aníbolla buli hoiyóre manúic íbare ekule ainné. Te mongolbar din de goto hailla duijja 2 baze de asé 2ta 45 minitor mazé Koksbazar sodor hácfatalor mazé loi zaibar agottún loi zadde fotót mazé de asé manúic híba mara giyé, cikissá dibolla ainné de obostár mazé asé manúic híba mara giyé. Koksbazar sodor hácfatalor fulic insárzin zibá Saiful Islam asé, íba de asé news arare de asé híbar mootor hóbor híyan kiliyar goijjé. Híba óilde Bormar manúic, kintu ainné de eçé Koksbazar hácfatalor mazé bótti goráibolla ainné, kintu hácfatal loi zadde thaimor mazé hácfatal no golaibar agottún manúic íba de asé mara giyé. Tóile yiáno Koksbazar, Teknaf Koksbazaror riport. Yiántun arekkán riport. Yián óilde ziín añárar Rohingya ókkol kessú de asé Bárotor ekule, Indiyar ekule asé de héndilla, militari zulumor zoriya, Bormar sorkaror zulumor zoriya de asé héndilla Bormar mazé táki no fariyóre manúic ókkol Indiyar hékule fara óilgoi de kessú manúic ókkolore de asé Indiyar sorkare zulum gorí dóri feler. Ar dóriyar de asé héndilla maramari solodde thaimor mazé de asé héndilla Bormar hékule wafes far gorá zedde asé. Híyanor sombonde CERD hoódde uggúa gurup, ziín de asé duniyailla báfa sinta goré de héndilla uggúa gurup. Tóile hítarar torfóttun Bárot sorkarore Bormattún aiccé de Rohingya ókkol dáiyare aiyé goi de héndilla Rohingya ókkolore de asé bolazuri wafes Bormar hékule no far goráibolla. Ar de asé beca beci zulumor sáte hítarare gereftar no goríbolla. CERD hoódde zibá gurup uggúa asé, híbar torfóttun duniyar báfa sinta goré de gurup híriya. Híbar torfóttun de asé beca beci Bárot sorkarore de asé rikuwes goijjé, ahóban zanaiyé de ki hén hoilé, zendilla manúic ókkol de asé Bormattún duk hosto faiyaré, militari zulumor zoriya jenosaid háiyaré manúic ókkol Bárotor ekule faraiyé goi de manúic inore bolazuri Bormar hékule théli no dibolla de. Ar de asé hítarare Indiyar bútore de asé tarare eres no goríbolla, dóra fora no goríbolla, héndilla hítarar torfóttun de asé beca beci ki goijjé, rikuwes goijjé. Yián óilde Burmese RFA r riport. Yiántun arekkán riport, Bormar mazé de asé héndilla soil sodori goré de héndilla nitti proyozoniyo zinis ókkol, mani soil, háiddo zinis, háiddo zatiyo zinis ókkol de asé besa kina beci dam barái felaiyé de híyanor zoriya de asé soilor gudamor de asé soil besoiya kompani ókkol 11 zon foijjonto de asé Bormar sorkarottún dóri felaiyé hén hoiyaré leikké. Cíyan iín de asé cómbar din, goto cómbar din, Julair 1 tarík, Bormar torfóttun hoódde ki hén hoilé, ziín de asé soil bebosai ókkol asé, bade faikari besoiya de, kúsara besoiya, tará de asé soilor dam cótkora de asé 70% foijjonto bec barái felaiyé de híyanolla. 11 zon foijjonto de asé soilor ei héndilla de asé dhoóñr dhoóñr de asé sodor ókkol dóri felaiyé Bormar sorkare. Tóile héçe de asé eggúa héndilla Thailandor de asé, ei soil sodor zaiyo asé hór Japani. Japaner Chief Cabinet, eggúa de asé kumpanir de asé manúic ó asé. Tóile hítara de asé dóri loi zaiyóre ítarattu husar asar goríbolla logiyé de eriya. Toi soilor dam adde mani zinis fottor de asé beca beci dam barái felaiyé de híyanor mutallek de asé héndilla 11 zon manúic dóijje buli hoiyóre riport goijjé. Toi ar de asé manúic de beca beci hostot mazé háiti loti no fadde thaimor mazé de asé sorkare mani ekkán bála ida hadde eriya hín óilde Arkan elakat óilde fura Bormar mazé de asé honto maramari hono zagat mazé nái de nái. Tóile soilor dam barái felaiyé de híyanolla 11 zon foijjonto manúic de asé arrest goijjé hór, Julair 1 tarík goto foóru cómbar din eriya. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.